Fo, ateker na ipupio kiŋa ŋina, papa pede upali lo iruoros kaes. Ejei lolo eoŋ ne oredio, anu alimokin ŋin ituŋanan iŋaren ke epol lo ejaunor iŋaren kon. So imina yei tiloro kiŋa ŋina adumun ebe akon aijar erai ecepak isabitin iarei bon ideuna, aticepak otwanio. Ecepak iuta ya kapanen ebe iduke togo. Mam inyo iyeni ebe acepak akon aijar isabitin iarei bon olosio. So erai jo ainomun esimu, anu jo ajenun. Ecepak eya bobo lu ejaas ebe edukone, arai ekote etuŋanan aimany aberu. Do nes aitumor acepak aberu mam erai neurie. Acepak ekon edukone, mam ebuni ayaŋaikin aujau so. Nes lolo abunitor eoŋ ne aitijenikin ŋin ituŋanan iŋaren ke. Nes lolo ajar eoŋ ne ostudio. Arai jo da ainomun esimu, anu jo da ajenun iŋaren kon. Konye ber arai eroko neni, atobere kede ekosio lo, etemuni konye ŋai diaun kus isimu nekaulo. Eoŋ Sister Mary, ejen Edeke, itei Edeke, ekweny Edeke, esesen Edeke aswamisio wok kere, mam Edeke ejotoi. Hallelujah! Amen! So, anu apak, aŋaikin kwana eŋesi ka lines. Enoti 7, 7, luwe kadai nakonye jukuno konye ŋun ekaukau. Eteŋe ja apupon la lomo kwam. Hello, Pastor. Hello. Aineras jo keda Peter Kumi. Akoto eoŋ da ajenun iŋaren ka. Opala bo jo bere Rexi. Mere ebeit ya imanya 10. Ebeit ekon edukone ayaun 10. Ebo. Istoping ekon edukone, naarai ebeit aberu ŋina isiria jo kede ipailon. Ato kede apupon ece. Hello, Pastor. Hello. Arai eoŋ MP lo ituŋa. Agwaite eoŋ akoto eoŋ aidotor lo ijo icoloŋ. Eva. Do akoto eoŋ ajenun eoŋ atubi eoŋ arai bo. Vala bo jo bere Rexi. Atakai ikon ikapun onyamia imuco mono masia iboro lu elilim naarai mam ejar ŋun aitub todi emoyane. Ato kede apupon ece. Hello, Pastor. Hello. Ekakiror Sara, enomut eoŋ Bugondo. Eva. Irek bere ka adukone da arai biai? Fala bo jo bere Rexi. Ejok ekon edukone, ejok ekon edukone cut konye ationis adope, ebuni ekiloit airotu ya nu ailwat ejamu. Ato kede apupon ece. Hello, Pastor. Hello. Itumbo lo Kumi. Inyo bo ationis? Pastor, akoto eoŋ da ajenun, enyout bian eoŋ aberu, mam eoŋ ajeni inyo bo enyoutor. Apela anyoun anyoun, abunit da eoŋ adumun ebe mam aberu. Akoto eoŋ ajenun inyo bo enyoutor nesi. Mam ationis Rexi ber. Esapat. Enyam enyam ekon loaronon nes enyoutor aberu ŋin. Enyout aberu ŋin naarai apasai ŋo atap isopurian iarei. Ituŋa iarei ejaas ore konye isopurian iarei eŋoer atap. Enyam loaronon nes enyoutor aberu ŋin, apasai aigum atap. Eyalama noi ateker ŋun kere lu enomitu isimun, isialamite sa nu egaŋit program. So, akoto eoŋ acakar amala neje katwan ebienda laijo Ŋora, biebo jo anen. Ejakait Atuto, Oliŋa, emalate eoŋ jo noi. Amodan da laijo Acoa, emalate eoŋ jo noi. Mam aimuroi ne Kanyapuru alaijo Asuret, koto ŋol aiŋarenikin ituŋa lu Asuret kwape siri. So, alosi kwana ajalai nes kede ekosio. Hawa, Hawa, Heartland Tunes, Americana. Mama yo yo yo, mama le le le, mama yo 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 yo. Yes, yeah. Iŋaren jo papa. Akasamu ŋes atupite jo. Naarai jo ŋes etajarare. Akasamu ŋes atupite jo. Iŋaren jo Yesu. Akasamu ŋes atupite jo. Naarai jo alakunanika. Akasamu ŋes atupite jo. Iŋaren jo papa. Akasamu ŋes atupite jo. Naarai jo papa. Akasamu ŋes atupite jo. Iŋaren jo Yesu ka. Akasamu ŋes atupite jo. Naarai Ajesu ajarani. Akasoma ŋes adupite.